Un hòmber den su vehíkulo ku tabata koriendo direkshon airport, pa un motibu òf otro a pèrdè kontròl riba stür di su vehíkulo i bai bòltu den mondi. Tabata den oran di mainta ku polis a bai riba Rooseveltweg na altura di e krusada pa bai Cabo Verdeweg. Na yegada di agentenan a biaña e shofèr di e outo pará pafó. Esei tabata indikashon ku e no a resultá heridá durante di aksidente. E motibu ku el a pèrdè kòntròl sí no ta konosí. Hopi marka di tayer sí por a tuma nota di dje riba kaminda, kaminda e shofèr a pèrdè kòntròl. Polis a atendé nan parti i forenses a keda na e sitio di aksidente pa asina registrá tur kos. Despues di e parti ei, a pidi kran pa asina bòlta e outo bèk pa sak'é for di mondi. Habitantenan di Comanchestraat Kwartier ta tene un hòmber ladron bou di vigilansia te na momentu ku polis a bin. Un hòmber sintá na su kas a tuma nota di un hòmber adikto na droga ku un tayer di outo den su man. Mesora a haña kos poko sospechoso i despues di hasi un investigashon chikí a sali na kla ku e sospechoso a habri un outo i ku e tayer. Na momentu ku polis a yega papia ku e sospechoso ku tabata papia hopi kos bruá den otro. Na e momentu ei por a komprondé mesora Ke hòmber ladron tabata bou di influensha di droga. A tuma su detayenan i a duna e víktimanan e tayer bèk i a kore ke hòmber for di e sitio. E agentenan ordené p'e no bin mas den e área ya ke hòmber aki tin habitantenan kansá i ta kana ku e kos di hende i despues e ta bisa ke no sa kiko a pasa. El a sigui òrdu di polis mesora i bandoná e sitio.